که برا چند و چند جارا مدگو بلا خو دولتی دکه ولاتی ما چیایه ول سردار ریل ریل وال البردار ریل شرینی خولیک دای الآلیکی دشمنات گل مشر الآلیکی انگلیزات گل مدعوایا بله طرف ترکار کایرانی ولاتی روسیل ما بردایا و خاهنات گل مشر وکیلین حکمت گل مدعوایا بله حب دولت دا بیگ و سوزو پیمان دایا چارو مفری مبریان احوار و بانگی مکتین دست خدا براوی. ورد لو لو دلو لو دلو لو دلو لو دلو لو دلو لو دلو لو مصطفى بارزانی دبی دل مهیدان شیر زمانی بگه کرداد مهجه دل مهیدانم چن ضابط و قماندار دشمنال بغداد رابنه قانون کانا خودانان الگوست سری ما بچیزستان و رمضان دی چن ملت کردان القصاب خانه. بله ملک کردا بسیدنگا باند که دیار چعک دو میر چار ناملته من نمان لامان ناملته من دان قصاب خانم. بله جارای که در کدی خلیل خوشبی ناوی خودی مزانو دلوان سلاو و ریز و حرمت بینرین هیجا بینرین تلویزیون عامه تردمه و همی دمت و شاد بخیر و خوشی بن. اوه جارا کدی اسم ماموستا جمع رمضان درباز بدیدار و شاد بیم و پیشکش کردن خلک کنی اش برنامه و هفتیانه برنامه نافدارین دغری. بینرین هجا سیاستمدار و زعیم هندی نافدار غاندی بیجتن بیجتن وسط جیانی ده بجی تو هزر که تو ناگهی صبحی بس وسط فیر با و خفیر جیانی بکم تو بیجی هندی دنیا های از دی تیدا بم. بیجتن اگر تا کیف خوشی دنیای دا بوید توی وید تو مروه که کیف خوش بی لازمه دو تشتی توکیک بن. او هزر کرنا تو هزر پید که او تفکیرات سریتا دا گل کریار توکیک بن. اگر نه جیان خوشی نادتا. عرض گل برفره بینرن هجام تیرا مروواتی همی هیا. پیدویت جیانا مروواتی عرض همی ادته. بس رنگ یه جیان تیک دت هر او بونوره یه کد بیجنه مروف. داکو از بزانم بینرن هجام. حجی مردار درویش علی فتاح آغا کیا. جیانا خویا بچیکاهی چاوه درباس کریم. زحمتیا قوناغت خواندنا سرتایی و ناونجی و آمادهی چاوه درباس کرینم. پیوندی توی ریخستن توی دگل شورش چاوه بین السال 1908. چاوه هاته گرتن دم قطابی چند زحمت و ماندی و اشکنجدان دیتیش اش دست رژیم بعثاوی سردمی. سال 1983 چاوه جارکا دی پیوندی بشورش کریه پشتی هاتیه بردانه چه پلو پاید ناب شورش دور گرته بون. رول ویل سال 1991 الدوری چه بیا؟ رول مام درویش علی فتاح آغا به سفکی دوسکی چه بیل دورین؟ اره راست رحمتی ملا مصطفی بارزانی سردانا گنده به سفکی کریه کی پیشوازی لی کریه المالا کی آکنجی بیا به فتره؟ شینوارت گنده به سفکی چنه؟ زانا و مروف نافدارت توی دوری کی بینه؟ او گره نافدارت بیجنه گره غلا. Çi biye? Erê rast e mirovekî li wêrê bîye di gotinê Şahîn Axa û jimareyeke mezin kur lê hebîne û îhtîmale ta radeyekî malbateke berfireh bîne û xutbe ji di malbata wî de hatine kirinê. Sinorê cografiyê yê gundê Bêsifkê çi ne? Çi gund nêzîkî wî ne? Kê rolê xwe li minteqê dîtiye? Jiyana Bêsifkiya li ser çi derbaz dibî? Hembî çend babik bîne. Erê rast e du ne? Rast e hendek hembiya tanoke vê gavê li Suleymaniyê ji ma ne? Bo wergirtina bersivekê ser pisyarê di serê min de dihatin û çûn, bi rêzgirtin ve min qesta mala mamê xwe yê hêja ma mordar kir. Da bişêm bersivekê li ser va pirsyara werbigirim. Ew jiyana berê, ew astengê te û tê re derbas bî û van pirsyara hemiyê bo min bersivekê li ser bidin. Lewan, bi rêzgirtin ve we daxwaz dikim û xeleka vê cariya bernamê navdarê deverê li mala Hecî Mordar Derwêş Elî Fettah Axa Bêsivkî Doskî li bajêrê Tokê. Destpêkê ez bi xêr hatina Qenatê Televizyona Amed kem kun gelek bi xêr hatin. Bismillahirrahmanirrahim. Navê min Hecî Mordar Derwêş Elî Fettah Axa Bêsivkî. Ji dayik bûye êkî 7960 li gundê Bêsivkî ji dayik bûme. Dayik bûme demê destpêkirina qutabxanê, qutabxana seretayî min li Mangêşkê dest pê kiriye. Piştî xelas bûyê her navincî jî li Mangêşkê min dest pê kiriye û li amadeyî jî li Duhokê li amadeya pêşesaziya Duhok min dest pê kiriye û li ama demê ez çûme amadeya pêşesaziya Duhok ez ji dehêt êkê bûm. Midîrê me mamosta Remezan Marûnisî bû. Em Me xwe rêk xist li gel Partî Demokratî Kurdistan. Piştî em hatîne rêkxistin li sala 80 ez bûme berpirsê şana serekî wî demî de. Hel sala 80 berî medrese temam bibît rejêma Beis ya ji navçûyî Hatin ser medresê de girt, ez girtim. Doktor Reme, Mamosta Remezan Marnûsî ferraşê xwe firê kire def min, def Seydayê Sedîq Şero bi rehmet gorê. Seydayê Sedîq Şero gelek û gelek heşmet kir. Î kurdperwer bû bes me nedizanî. Gote min kak Mordar, tu Tiştek defte heye tu li tenzîmekê min gotê nexêr. Her du sê cara got min gotê nexêr. Got Xwedê gotî em min hatî dora medresê li mihela Qereça bû. Miqabilî panzîxanan ya wî wextî. Gotî medreseya dor pêç kirî û yê tu hatîn dê te girin. Bes ez dê sehke me rêkekê heke rêkek hebît da te derbas kirin. Ço hat camêrî got Xwedê rêk nînin. Ez çûme îdarê. Ez çûme birme îdarê du zabit rûniştîne. Ez jî rûniştime wisa binî. Gote Seydayê Remezan em dê kak Murdarî dê li gel xwe beyn. Dê hinde pisyara jê keyn û dê bo te zibirînin. Seydayê Remezan jî gotê Murdar qutabiyekî zîrek e, mueddeb e û bi exlaq e, ji malbat e. Ez hez kem hîn bo min bizibirînin. Gotê bila. Bawer bike Hecî, em ji medresê derketin çavê min GL'ê ket. Seyareka GL bû qemere, reqemê wê ji biga bijî li bîra min, sala 80 û ev e 2025 e. 61664 Bexdad. Em înan mihela Qereça re bû nik mala Brahîmê Elî ji cor da serê Findeq Reşîd Cebel. Li wê dirê şare şeq kiribû ku dê Bûrya ku avêtê re bin. Zabit evê sîngî hate xwarê gotê kanê ka sayeqê vê hefarê gotê xêre gotê bila dagirî nam ser re biçin. Ew jî nezanî ku em nin. Gotê vegen xeber gotinê careka dî ew xendek tijî kir em ser re çûn. Em çûne derê mehkema kevin. Pismamekê min Reîs Erefa ye navê wî Hecî Kemal Mîrza Mihemed Bêsivkî. Birayê Mehdiyê Mihamî. Mehdî Mîrza Mihemed. Ez yê di piştê de min bere xwe dayî singî Mehdiye. Min ho kire ez êk û êk dîtim. Va evê li def min gote min te. Îşaret bi kê kir? Min gotê min îşaret kesê nekiriye. Got hem kem çîne daire tu dê zanî. Her ewî pismamê min ho kire he ez zibrandim tehda min nazanî çi. Bawer bike em birîne miqabilî zankoya girê basê wextî da li wêrê bû. Em birîne wêrê er çavêt min girê dan û ev pişt dergehî êxistin min xwe nedît. Êkî li vî rexê hiring û êkî li wî rexê hiring û êkî heta ez bê muhîm bê pêjin kirîm. Çend rojeka nêzîkî heyvekê pitir daîmen her roj tezîba me bi şev saet duwazdehî şev berî spêdê bes bo me jî zat tîna. Êkî digot navê wî Ebdilhadî bû yê Emnê bû Emna Duhok bû. Evî wextê çû îcazê hecî bawer bike bo me zat bo me bi heft mirova tîna. Îca an kêk ba, an şerbet ba, an nestele ba da bêjî saet duwazdehî wê ve da de te me zû bixwen û da kes min nehesîdin. Rojekê êvariyekê wela heresiya wî ye hat gotî ka kêş ev e çi dibêt. Min hîngê jî heşt tizbiyat kir. Min heşt tizbiyat min ji bîr kir bi gavê wan tizbiyat wekî wan bînim. Gofîkeka zêrî bi serê wan ve bû. Gofîkeka zêrî di sala heştê tizbî vay ber bû vay berê berê heke vê gavê maban îhtîmala da tijî wêrî bîtin. Hecî Mihemedê Zêwkî xwarzayê me ya rehmelgorê wî dabûne min. Hemaş hîngê min heşt tizbiya kir û heta vê gavê. Wela min gote wî Ebdilhadî gote min tu ji kî min gote ez ê bêsivkî me. Erebî hevalet gel min da. Îhtîmala hende nav ji bîra min çûbûn ez daxwaza lêborînê ji wan hevala dikim heke ez navê wan ji bîra min nebin. Bes pirsê me yê şana serekî ez bûm. Berpirsê rêkxirawê Serbest Babîrî bû. Ew derketin ew û Cemîl Bêsibkî û Husên Bêsibkî. Evê tem girtîn êk ji ez Mordar Derwêş Bêsibkî, yê dî Adil Kobilî, yê dî Qadir Babîrî bi gavê Amir Fewce, Abdulbasit Gelnaskî, Azad Badî, Luqman Mizîrî, Bedel Bamernî em ev her hefte di xurfekê ve bûn. Bes Qadir yî bi jin bû. Qadir Babîrî nav me de bi jin bû. Bica min gote wî Ebdulhadî, min gote kak Ebdulhadî erebiyê min tenê zanî. Erebiya min jî ne henda baş bû. Min got 11 der hef min bûn. Piştî em ji tezîbê xwe laz bûn, her rû me pare dane vê bû me tiştînan. Min got ez hez kem van tizbiya tu bi deyev Hecî Se'dîn. Û got Hecî Se'dîn geraybî, ez sedîqî. Xwedê ser pêş de min tizbît xwe birin dane vê ji min wergirtin û holê kire hew bêhinkirinê gote min bedek şab tu hişta cihêlî tu çawa heş va tizbiyat kir min got Xwedê min hez hejî dikem got bila dide me vê bawer bike hecî tizbiyat min mane vê spêdê zû berî em nivêja bikeyn dergehê quta em metbexekê vebûn vêca wî gote min vê metbexê ya 77 60 mirov tê vebûn. Metbexeka sê bi çar bû. Min got tu çawa heftê mirov di vêrê ve got ji pêr ve. Got tu vê gavê hûn herêk ser ve yê ser betaniya xwe û tu nivin û balîf me dayne heve û hûn mirtah in. Muhîm dirêj nakem berê sibêdê hat her gazî kir min got xwedê ev hatin dê me bene tezîbê. Wala sira min got teal teal mirdar. Hay sibihetek. Tu zbî donef min. Min gotê bo got ma te divê ez bime şîna te? Min gotê ne walla. Yani berexedê hind em Kurd bi rehem et sicnê ve zîndana emnê ve et wê delîvê ji da min gotê ne min ne bit tu bêye şîna min. Got ev tu zbît te. Muhîm babê min Kesatiyekê menteqe bê menteqe bû nevî axayekî bû Fetah Axa bi nav û deng bû. Bi rêka xwe yê taybet Cehfer Bêsivkî, Hikmet Necmandoskî, Seîdê Dêwalî, Dêwalî bi xwe, Lezgînê Ferîq, Axayê Terkiya yê Sûrîçya yê Amêdî du mah yê welê hat gote min ka were tu çi kes î? Min got bi Xwedê ez mirovekî besît im, ji maleka hejar im, feqîr im, gotî ne tu mesûlekê mezin î. Axayek nema li Behdîna pisyara te nekirî. Yê tişt here tişt bû min înayn, hikmen Necman înan, ew jî nedanef min, cilkêt min bûn nedanef min. Heta em berdayn. Du mehê gotî kêş heve telefonek heye wextê em berdayn, Em berdayn gotî telefonê tom kin da. Min gotê xalê min Adil Emîn Bêsibkî. Got Ebûl Me'ref Adil min gotê neam. Bawer bike tele got telefoneka dî jî bi def min. Telefoneka dî ya xwarzayê bavê min Ehmed Ehmed Zêwkî Zêwka Kendala. Telefona wan jî kir gotê werne bêrê êkê dibêrê ve xwarz û xwîn xal û xwarzayê têkin da hewe berden. Dahîn bine kepîl berden. Bawer bike hatin muhîm dirêj nakem em berdayn em çûyne def müdür emnî müdür emnî digotine Seyîd Haşim. Gotî kî şev erebî zanît min gotê ez. Bo me axift gote min kurê min tu jî bêje cemaetê xwe bêje hevala. Tu telebê çendî min gote ez li şeşê edadiyê. Gotî te bo çi ho kire he şeşê edadiyê bila te şehada xwe wergirtba. Tu çûyî te kulliya xwe jî xilas kiriba, şinî te îltîhaq bi pêşmerga kiriba. Ez mam Xwedê hingî emrê min 20 sal bû. Ez malê şêstim. Çû di serê min de min got Xwedê rast dibîjîtin. Me bi gavê şahidê xwe jî dest dan. Me gotê bila. Domayê got kê şeve pisyareka dî heye, çolek, xilmetek, xizmetek. Min gotê min. Min gotê em hindek ji me telebe ne. Heke hûn kitabekê ji terbiyê bidene medresê me, em biçîn dewama xwe xilas kîn. Ewî Seyîd Haşimî Mudîr Emna Duhokê gote min ma xêr di serê hewe de heye, ebe çend heybe hûn di sicnê be û hûn çin xwînin. Min gotê bi Xwedê em jî dixwînin. Em nacih bûyîn baş e, nacih nebûyîn çin ne. Li muhîm kitab da me em çûyîn Berê em çîne wêrê, em berdayne çûme Bêsibkî li gundê xwe. Çend gundê dewr û ber hatin sera me de. Bawer bike Seyfullah Nebiyist kurê Selîmê Mistê. Xwarzayê bavê min ê lihe. Hat du mah yê direngî şev çûne ve, gote min xal tezîba wan a çawa bû? Xwedê ser pêşa hede bê ayata Qur'anê min bo negot. Du mayê gotî xalo ez im toy bavê min û birayê min ê mezin Ebdî. Ê bêje bêje ka du mayê min gotê bi Xwedê tezîba wan enwa û eşkalê tezîbê wan. Pankê ve av me da dikir, dergeha ve tilawîstîn, darî da bin pêd me re bin û da kursîkê da da kursîkê baden enwa û eşkalê tezîbê wan. Sê roj ez ma mal mal ez hatime medresê edadiya xwe bawer bike wextê midûr ez dîtîm û hatîne serê min hecî. Muderrisekî Misrî me hebû navî Fethullah bû. Bo me bi ulûm sinaiyet hat. Gote miraqibî eve xêr e vî? Gotê eve wextê tu şinî hatî eve girt hikûmetê girt û bir Eve çend teyve sicnê ve yê hatî. Û ez derketim ji êkêt ewaîl jî, ji dehêt ewaîl me teqdîmî Camîa Mîsil kir, ez nehatime wergirtin. Piştî hingê navê min hat bo eskeriyê, ez çûme eskeriyê bawer bike du sal û heyveka jî eskerî me li Besra kir, li Bexda kir, li Faw me kir, li Ehwas me kir, du sal û du heyva Me eskeriya xwe kir û piştî hingê em hatîn me harib kir. Me harib kir, me îltîhaq pêşmergehî kir, ez bûme mesûlê Bergirî Milî ya. Lijna mehellî jî wî wextî bi rastî Fetah Gulî, Rehmel Gorê û Cemîl Bêsibkî wan gelek û gelek îtîmad da ser min. Yanî ez cihê wekî dibêjim baweriya wan bûm. Her tiştekî heba me bo dikir, me pêşmerge bi xudan dikir, me derbas dikir çi bo rexê Gelnaskê çi bo vî rexê Mecilmextê û wî rexê der Beşşari'î derbas dikir. Ev e hemî me dikir. Piştî notoyekê notoyek bi ser de hatiye întîbaz teb'en min her hizbatiya xwe tecdîd kir. Ez li êkî sê Not û sêyê bûyme kadir. Hatîme wergirtin wek kadir. Dê dê ez bûme endamê lijnê 2000 û întixabatê 2012. Mesûlê berpirsatiya çend rêxirawa min ya kiriye Sipne, Aras, Rogerm, Mangêş. Piştî heta 24 ê. Konferansê partî hatine kirin, li Zawîte min xwe seheb kir. Ez nuke yê lijna komete, berpirsê komelatiya lijnê me û endamê navçê me. Bi rastî camêra gelek û gelek rêzê li min digirin û ev e berî deh sal e jî. Min mala xwe ji mangêşkê înay ez nuke ankinciyê Duhokê me Nizar Kanî. Careka dî dubare ez bi xêrhatina qenatê hewe dikem, qenatê Amed û gele bi xêrhatin û serçava. Dewrê babê min Hecî Derwêş Elî Fettah Axa Bêsivkî Doskî. Hel destpêka şoreşa gul ya Eylûlê dest avêtiye çekî û bi çekê xwe. Babê min kesatiyekê yê devera Doskiya bû, ez nabêjim yê Himbiya, yê devera Doskiya bû. Piştî babîlî wî emrê Xwedê kirî li menteqê dewr dewrê derwêşî bû. Hec Derwêş, babê min. 61ê bû serqûl el el hêza Duhok. Cenabê rehmetî Eliyê Xelîl dewreke gelek û gelek baş dayê. Heta teqrîben 65ê. El 65ê hindek tiştê besît çêbûn. Rûnişte xwarê. Rûnişte xwarê heta sala heftê wextê bûyna mufawazat. El mufawazata jî bi rastî dewrê mesuliyetê tîna, dewrê axatiyê tîna û me li gundî gundê xwe ava kir. Koçkeka berfireh ya mezin ji vê koçkê gelek û gelek firehtir û rêk û pêktir. Her arîşeka li menteqa me çêbiba xas ya hembiya nav doskiya da qesta bavê min kin. Û pêşmergey jî Eliyê Xelîl rehme li gorê Eshedê Xoşebî rehme li gora hemiya dewrekê gelekê gelekê baris yê mezin dayê û her tiştekê hat ba rûdan li menteqê da pisyara wî kin. Da pisyara wî kin. Çi başî ba, çi xirabî ba, da re'ya wî wergirin. Bara pitir jî re'yê wî hemî ser başiyê bû û camêriyê û rehetiyê. Piştî nekseb Kurda ketî, babê min 74ê li Sertîzî li wêrê dibîte Amir Sirî li gel rehmetî Erîf Silêman Zêwey Zêwa Şefîq Dûskî. Li wêrê jî dewrekê gelek û gelek yê baris û însanekê merd, însanekê mêr bo tibenga xwe, daîmen tibenga wî jî birno bû. Birna wî jî birno reqem hevde bû. Li wêrê birîndar dibît. Berî neksê bi çend rojeka çend rebîeka dijminî ya nizama gor be gor etistînin telqeka tibengê bêra wî dikevît li qama dît çite derê û gelek bi serûber dibît. Erîf Silêman gelek pê daxdar bû gotî ev e çawa derwêş holê hate. Muhîm gel Mam Erîf Silêman rehme li gorê û gel hindek mirovêt me li gel bûn Elî Teter mane. Elî Teter îmey bêsibkî bû û mamê min Mîrza û Mîrza Mihemed û Cum'e Elî Petah ebe her dukî çûne ber rehma Xwedê. Bes Elî Teter î sax el bêdirê bêsibkîya mirovê me ye. Min gava dî telefona wî jî kir gotî bi Xwedê tankên me yê di banê xirab bûn eke ez gehiştim dê. Ewan rakir bire Qeladizê. Bira Qeladizê birîndar kir. Wextê biriya wêrê birîndar kir pîçek çêbû Erîf Silêman rehme li gorê gotê Mam Derwêş bi Xwedê em gelek û gelek bi te diacizîn. Em hez keyn tu biçiye mal. Ê heta Qeladizê Sertîzî yê li Sertîzî birîndar bû. Heta Sertîzî tê tête bêsibkî teqrîben çend roj pê diben. Elî li gel hatan xweşebî. Êk şiwan li gel tê têne bêsibkî. Her dîsa careka dî ew gundê dewr û berêt me bêsibkî, Dîrakjnîk, Micilmextê, Zêwkê ev hatin sera babê min da, babê min Derwêş Elî Petah Axa bêsibkî. Sera da û gotê bo me behsê menteqê bike. Ew erdî hûn lê got Xwedê em ê birîndar bûn û hal û mesele eve ne û Erîf Silêman Camêrî gelek û şehîd Cim'e kurê me di nefsê Rebî'ê de tête şehîdkirin û gelekî dî li wêrê birîndar bûn û şehîdin bes pa zerareka geleka mezin jî li dijminî kir. Piştî ew Rebî'e standî pêşmerge jî rehet bûn. Û li bêsibkî meselen êk ciza kiriba an ney rehet ba heker cab daba babê min babê min da pê rabî zûka da çare ketin. Daimen mala me hem koçik li bêsibkî hem meqerê partî. Piştî 75ê herêk çû ser gundê xwe. Ser gundê xwe gelek meşakilê komelatî çêbûn, hindek hatine kuştin, hel bêsevkî xwîndariyek çêbû, etman bayne wan da, heta vê gavê jî ew jî li Îranê û xelkî hat dest avête şolê xwe. Heta 76ê destpêka şoreşa Gulanê. Destpêka şoreşa Gulanê pêşmerge hata mentaqê. Meca hingê partî hebûn, êketî hebûn. Hatine mentaqê. Her kesê cor da hatba, partî ba, êketî ba dayeta mala me. Wextê zibrin jî her wisa. Bawer bike şevekê, şevekê bîra min têt Ehmed Sikrînî Ne cemaetê têketiyê. Navekî dît gotê bes ez nabêjim ev wekî bêjin ragihandine. Hatin êk şiwa mirovê me ye yê dijî her dûskî bûn. Çar mirov tu rûniştîne me xurpek hebû hosal piştê bawer bike ji Xwedê rûniştine xwarê zadê wan ê li ber me dîkilekî bo ser cî kirî yê li ser zadî şîva xwe ya xwarî nexwariye. Hindeka xwarî hîngê me karep hebû. Êkî li celesê da. Ez çûm min ewil pencerê re bere xwe hosa wekî vê pencerê. Bavê min got kî ne min got Xwedê ez dibêjim pêşmerge ne. Hema zû gote wan ferqisinê xwe rakin bene xurfa piştê. Bawer bike ji Xwedê birine xurfa piştê. Ew ê li wêrê wan pênc deqiqa Mefrezeka Pêşmergeyê Hewat Ehmed Sikrînî û Cum'e Seydabay û Enwer Mecul Cum'e Seydabay û du dijî gel bûn Xwedê min navê wan ji bîr kirîn. Ew jî hatin me şîba wan jî dana ber bavê min gotê sola hewa zehmet e. Hezar rehmet got rehmiya. Gotî hûnê tên Em ê zadî deyne heve. Pêşmergeyê tê em ê zadî deyne heve. Spêdê du hikmetê kupa ka pêşmerge boçî hatîne vêrê heve ne gotiye me. Vê tu em bijîne van. Ehmed Sikrînî gele cara vê gavê dibişte min. Gotî diyare Mam Derwêş hêşta bavê min neçûbû hecî hingî. Gotî diyare hindekî li vêrê guherê bi xwedê gotî êketî heval qurpa piştî. Ehmed Sikrînî bi rastî mêrekê bi sed mêre bû. Yê dijî camêra. Hema desta bite tivinga xwe birnoyek vê bû. Birnoyek vê bû gotî Xwedê ev şeve dê xwe jik sapî keyn an bû me an bû me. Bavê min gotî rîne xwarê. Em halê hazir em muwatinîn. Her kesekê qesta vê malê biket em dîsa dî deynê. Em kesê ji mala xwe na keyne derê bêzat. Çunkî navekê ser me. Navê bêsibkiyê ser me. Em vê qebîl nakin. Bica min nuqte kêlat nav re berî hikûmetê manê islah ziraî derê xist. Wextê islah ziraî derê xist me jî hinde milk hebû. Islah ziraî ji me nedigirt bes hikûmetê dibiya tewzî ken. Bavê min çû nahiyê mangêşkê navê müdür nahiyeyê musawat bû. Ya ji min ve yî sindî bû anu. Yî sindî bû çû dev gotê xêr e derwêş tu hatî Ebû Ebdî. Gotê bi Xwedê ez ê hatîm hikûmetê caba min nepirê kirî dê erdê min tewzî kin ser felaha. Û ez ne ew me lakim ku min 200 300 donemêd erdî hebin. Erdê min û birayê min hemî ka nabine îhtîmala 100 donemek jî. Kêmtir jî got. Kê we gotiye got zîrayê. Hema li ceresê de gotî feraşî wî hat, got here bije müdür ziraî bila wî. Hat wî misawatî bi rastî qenceka gelek û gelek mezin li me kir. Gote müdürê ziraî gotî ma ji kî ve derwêşî hind erd heye hîn bijne dê erdê te tewzîkên ser pela. Camêrî nehêla. Her wî müdür nehiyayî li mangêşkê rabû bi dizî ve hecî Qet'et erdî tewzî kirin. Li mangêşkê. Gele cara jî bavê min wekaleka arî hikûmetê dayê. Tu bes xwe pêve mijûl ket. Da xwe pêve mijûl ket hikûmet bala xwe jê vekedin. Debancek hebû ya lame reqem heft. Vê gavê jî min debanceka wî ya îlmal lame ya stara ya ande sê rube. Wextê çû nêzîkî mangêşkê dibû Debanca xwe vedişart. Wextê hat da careke debanca xwe kete ber çîtka xwe re û da dabet. Carekê subhanallah debanca xwe ji bîr diket nadanît. Çît êkî emnê evêt Kurd. Destê xwe tu werdînî tu Ebu Ebdî çawa anî bi destê xwe kir gotê dey nekey. Hikûmet emelekê li me biket ez te dinasim. Got na na. Muhim gote her gote wî zabitê emnê. Zabitê emnê caba wî pirê kir hema debanca xwe dana ser mêzê. Gotî te bo çi ev debanca tu tînî? Gotê em xudan xwîndarîn. Gotê ez bi gavê çi nabijme te bes çi car dî neyîne. Eve memnû e tu zanê hikûmet fîşekekî jî bînî li erdekî ew mirov pê îdam e. Bi ca hind dî mane bavê min ve ku bo fewcekê an siryekê mefrezekê got ebet ez piştî neksê piştî kurda ez sîlehî nalgirim. Bavê min em mayne li Mangêşkê heta 2015 14 du 2015 emrê Xwedê kirî. Me li gundê Bêsivkî yê Beşartî û 2000 û serê 2016 min mala xwe ya Înabêrê ez vî xanî ve û bi rastî dewrê bavê min dewrekê gelek û gelek î here zêde î baş bû. Î bisurman î bisurman, î merd î merd. Xwe li kêşa dikire xudan ney li kêşê doskiya an yê timbiya. Her kêşeka li erdekî çêbiba da xwe kêş te dinabe. Bila xudana negotbayê jî. Bi rêka hevalekî, dostekî, biraderekî da xwe gehîn tê, ew kêşe çare dikir. Keko bira çend û çend cara min digo bela xwe dewletê deke welatê me çiyaye û li ser da rê le rê le ware li ber da rê lê şirînê xwe lêk daye li aliyekî dijminat gel me şer e li aliyekî îngilîzat gel me dewaye. Belê terefê Tirka rêkayranê welatê Rûsî li me berdaye. Va xahîna li gel me şer e wekîlên hikûmetê li gel me dawaye. Belê heft dewleta pêk ve soz û peyman daye. Çar û meferê me biryana hewar û bangê me ketîne dest xwe dawaye bira. Were deloy lo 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 Mistefa Barzanî dibê dilê me heydane şêrê zemanî begê Kurda dibêje dilê me heydane. Çin zabit û qumandarê dijminan Bexdayê rabûne qanûneka nav xwe danane li goste serê me bijî zistan û remezane dê çîna miletê Kurdanê qisabxane. Belê Melîkê Kurda bi sê denga ban dike diyar e çi eyb û mêr çar nav miletê min nemane lewma nav miletê min danê qesabxane. Belê carayekê derketî Xelîlê Xoşevî çawişê mirîda Hekîmê Pêndroy Zilfeqarê Şegirî Mamin Daxa Şêrwanî Res Hezret Mistomê Rozî Şermel Gojajikî Sako Merkanî Mehmed Emîn Mîrxan Mîrhac El Xeyrellah Gelê Egdo Xoşmêra serê vê sibê dest helînin Ez ê hingî vî şerî betal bikin beyna vê soko gore tu şêrî çayê jajê gel geliyê pîre Fatê Em ê mêra bikujin heta sala heftê gur bixwe xilas neke goştî mêra loy oy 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 oy. Were dewayê begê min û secarê bi min dewayê Eskerê dijmin al Bexdayê derket wekî kanîka avê serê tê û li binî nayê. Belê Mistefa Barzanî bi sê denga wan dike mixabin miletê me kesê tedrîb nekiriye û kesê tedrîb nedayê. Belê eşhedû bila Mehmedê Goran Daret û Xelîlê Xoşevî Temoyê Hirkî dera barê zanê bi sêdî ew sê qole rawestayê. Belê sirê vê sibê wan kuştine nijdeka dişmina digel 500 nefera li dinyayê. Belê çawa Barzanî dibê waye secanî bi min waye. Gelê egîd û xoşmêrê Kurda deserîn ev roke roja mêraye. Belê teqsirê girtin û kuştina duşmina neken. Ev xwedê kuştina duşmina nava destê me xezaye weylo. Wezê bi goret wa jêrî serketim wa bibere bi goret wa jêrî serketim wa bibere. Ew berê seherê esmana xoş tê girênê teyara erda xoş tê şirqênê topan û metrelûza sisrê babîr Luqman û Mesud xoş tê li hemî dera. Belê fecê dewletê fecê ewel hat û danî sere bi sê denga van dikir Barzanî were rayê şêrê zemanî begê Kurdan were rayê. Dewrê Şêx Selam dewrê birayê wextê pêwî kirine qeydan û merbeta berê wergêrane lîwayê Mûsilê lîwayê Bexdayê. Belê Barzanî digot Mûsil deka xwarî bû axa Kurdistanê bi xwîna şehîda bi Xwedê pêxemberî li Qewsê Geylanî li Bexdayê. Ez ê hingî bû xahin û duşmina dê me rayê. Heta nestinim îstiqlala Kurda li beyna milelî nav hev dewleta lo li dinyayê. Devo ê paşa o ê Ahîdê şera xoş paşa ev sale serê çend sale şer dike çolan û çiyal welatê Iraqê dike dewleta Erebî. Hay begê me bego wergirî ma bidozê bavê me Kurda oy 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 oy. Destpêka Şoreşa Eylûlê li sala 61 cenabê rehmetî General Mela Mistefa Barzanî hêzeka quwet ya pêşmergeyê hate minteqa Behdînan. Li sala 61 li destpêka çirîska Şoreşa Eylûlê hate gundê me Bêsifka Serî. Hate mala me tev bavê min. Em hîngê li gundî jî dîp axiftina bavê min teqrîben 15, 17, 18 heta 20 mala bûn. Hemî ji mirovê têk. Êk ucaq. Êk ucaq mala Feteh. Ew in tê de bûn. Û iltihaq ma cenabê mala Mistefa kir. Yê li def me nivistîn. Heta spêdê, berê spêdê jî wextê rabûn da derbas bûn teyare hat ku remî lê bikin. Hema zû Seytere ser xwe kir mane di gundî de û hindek çûne pişta gundî, teyarê jî çend qesbek kir û çûn. Ew kesê dibûyîne pêşmerge li gundê Bêsibkî, Bêsibka serî girt me, êk jê Derwêş Elî Fetah Axa Bêsibkî. Êdî Tahir Mihemed Se'dûn ew şehîd bû li Metînî sala 63 yê. Tahir Mihemed Se'dûn. Mamê min Cim'e bo pêşmerge, Mîrza Mihemed bo pêşmerge. Xoşebî, Elî Teter, Zubeyr ev hemî bûne pêşmergê Şoreşa Eylûlê. Piştî çûn rehme li gorê Mela Mistefay gotî em ê hatîn em em Kurdîniyê bikeyn. Em nehatîne êk tişte nav hikûmetê em dijatiya wî bikeyn. Êk dî bû wî qet yê di nav şoreşê bî xwe bi rê ve bibet. Êk yê heyê heşxwekiriye neşê diçite nav hikûmetê. Em zerara wan jî nakin. Dê rojekê ev ê diçine nav hikûmetê jî xaseten malbat gotî ew dê em dê îstîfade jî bînîn. Got dê îstîfade jî bînîn. Bawer bike fi'len jî xeberî wî derket rast û îstîfade jî ditin û heta vê delî bê. Sinorê gundê me gundê Bêsibka Serî, Bêsibka Binî nebû. Bêsibka Serî em îcaxekî bûn tê de sê babik bûn, Mala Feteh. Mala Teyar, Mala Zahir. Em tê de bûn. Piştî fermanek hatî bo fermanek hatî ez nava nabêjim. Bapîrê me Feteh Axay du babkê me danine ser Micimexê. Mala Teyar û Mala Zahir. Û her milkê wan jî bi gavê li Bêsivkî jî heye. Danane ser Micimexê. Sinorê me yê gundê Bêsivkî Mangêşkê ye. Dêragijnîk ye. Mecilmextê ye. Rexê Hêrve, Elkîşkê û Gundka. Dêrkê. Ev e hemî hudûdê di gundê Bêsivkî ne. Piştî jiyar wekî te kerem kirî jiyar pêş ketî û mezin bûy û hindek hatine Bêsivkî ku jiyara me li vêrê nahêt Bêsivka serî çûne ya binî. Li Bêsivka binî her boş bû em kêm bûn. Bêsivka binî ew ji çar babka têt. Îcaxê di gunda gundê Bêsivkî îcaxa Hecî ne, îcaxeke geleka mezin e, Malêt Mela ne, Mîs Ebda ne, îcaxa Hecî ne. Ev her çar îcaxe yê gundê Bêsivka binî diyar e. Û jiyara me ya here serekî di wî wextî de li ser reza bû, tirî. Ser kiteka kêm jî li ser cotyarî bû çimkî gundê Bêsivka serî çiyayî ye, minteqa çiyayî ye ne tişan genm û van tiştê tu salê biçînin. Bes li deştê hemî kirine res. Xir jî tiriyê zer ev ê di vê gavê em dikeyne mêwîş, mêwî jî tu vê gavê em dixweyn. Jiyar û jiyara wan hemî ser hindê bûn. Ev minteqê ku turasî û bi nav û deng û Mela Husên Marnîsî bi rastî melakê gelek û gelek Mela Husênê mezin li Bêsivkî dersê dayne hemiya pêşmergeyê di berketî şûrê rabûn. Erdê turasî jî me yê hey gira basê dikevte pişta gundî, me yê hey hariyê dikevte rojhelatê Bêsivkî. Me yê hey li şîmalî berê vey çiyay milkê me Bêsivkî heta wêrî jî çî dibû rexê Mangêşkê dibêjinê kevirê bêriya şikefta eva Selîm rehme li gorê lê qaçax gotinê şikefta du şeq û şikefta rêzedarê jî me yê hey. Ema li gundê Bêsivka binî me yê hey Şêx Mawî Ew Şêx Mawî em dibêjinê Şêx Mawî. Ew bi xwe Şêx Maî ye. Yê ji Maê hatî. Rojekê Kak Hesen xudanê panzîxana Maî telefona min kir. Gote min ez hez dikem ez te bibînim. Min got cenabê te gotî ez Hesen im ez ê Maî me. Te çim telîm ew ser Şêx Mawî hene. Min got bi Xwedê hema hindî me gulê bûye em bijînê Şêx Mayî, Şêx Mawî. Got bi heke tu bêye def min. Ez rabim ez û kurkê xwe Salar em rabin çûne def Panzîxanê. Gote min ew bapîrê bapîrê me ye. Ez dê termîm kem heke bi riza hewe bît. Min got bêje Azad. Gotî bila Azad Cehfer Axay. Camêrî yê çoyî termîm kirî û got ez ziyaretî ji bêrî jî nabe. Kanyeka ava tezî bes pêvgavê av piyê hişk bûn. Axayê me him biya haliyen rismî Xalib Salih Mistefa Axa Bêsivkî. Birazayê Selîmê Mistê. Selîmê Mistê Hem pismamê bavê min e û zavayê bavê min e. Derbareyê Azad Cehfer jî bi rastî kesatiyekî menteqeyê here yê zana û yê berfireh û însanekî ruhsivik û yê rehet. Her şoleka hebît jî teb'en bê me vê civatê çi xwîndariyek bît, çi jinrevandek bît haşayê vê civatê me agahdar dikin. Yanî rêzê li me vê malê digirin. Nisbet Xalip Axa mala wî ya li Micilmextê. Ya Azad Axa jî yê li Mangêşkê. Derbarey doskiya doskî şeş bab kin. Şeş bab kin. Babkê serekî Hembîne axayê wan Xalip Axa. Xalib Salih Axa Bêsivkî. Ev ê timbiyan e. Yê Ertîsya Xal Lezgîn e, Lezgîn Ferîq Hemzanî ye. Çend gundeka ve xwe digirît. Yê Çiyaya Mam Serbest Dêwelî Axa ye. Yê Katolya Lawik Nizarkî ye, Mala Mehdî Nizarkî wan. Yê Pis Axa Tehsînê Ebaxay Şindoxî ye. Me du himbiyê heyîn. Himbî jêrî û himbî jorî. Maleka dostiya jî me ya hey Bamernê bijnê mala caniya dê bine heft babik. Himbî, Ertîsî, Çiyayî, Şîkey, Katolî, Pis Axa û ew malal Bamernê. Ev e heft. Ya himbiya me du new'ê himbiyayê heyîn. Himbî jêrî mala Şefîq Axa wan e. Hal ya hikmet Necman Axa xezîrê min e. Ew jî teqrîben neh deh gundek in. Û yên me him biya jorî, bijne me him bî jorî. Ew jî teqrîben teqrîben neh deh 12 gundek in. Bêsipkiye, Bêsipkiye, Dêrakjinîke, Mecilmextê ye, Zêwkê ye, Elkîşkê ye, Benda ye, Zivingê ye, Kîradî hindek îhtîmala min ji bîr kirin. Muhîm doskî am 180 gund in. 180 gundê doskiya me yê teyîn. Em doskî gelek û gelek rêzê li êko du digirin. Rêzê gelek û gelek êko du digirin. Meselen vê serbest axa telefona min ket bêjte min Hecî Murdar me şîvxwarineka heyl Pêşinkê. Ez hez kem tu bî. Ez ne hewce ye ez îlle ew bişte birayê min an bişte pismamê min. Ez wekîlê wan dê bijme birayê xwe serbestî em ê dewekî ne firavîn an şîvê. Lezgîn her wisa, yê katolî wisa, yê pisaxa wisa. Her babek gelek û gelek rêzêl ê ku digirin bi rastî eve ya doskiya min got şeş babkin yê heftê jî li ba me. Babkekê dî me hebû her yê me yê himbiya yê çoya minteqa Silêmaniyê. Hêşta em serikê nebûne. Em serikê nebûne. Nisbet kaniya jî kaniyê gundî me hey kaniya Hariyê kanî Osmankê me yê teyn evel bê sibka serî. Ya binî Şêx Mawiye Bîrovê ye milkê me bê sibkiya yê dabeşe rexê mangişkê bê sibka serî. Milkê me yê dabeşe mangişkê me yê hey Berê bey çay, me li Bêsivka binîye hey, me li Dêrikê jî hey. Milkê xwe eve me her sê gunda me yê hey. Yê dêm û yê avê. Bi rastî şoreş jî lê hatîne kirin. Gele cara salê 61 wekî bavê min digot rehme li gorê du carayê hatiye sotin ji qîbelê rijîmê ve. Yê hatiye taban şer jî sero kirî û nehêla sojin û duma yê ji destê wan ê derketî du cara yê sotî. Piştî neksê li 75 me yê ava kiriye bibe. Me yê ava kiriye bibe heta heştê û ehdasê Cehperê rehme li gorê 86 bû. Hingî gund hate sotin careka dî bû cara sêyê ew hate sotin û diragijnîk hate taban şereke gelekî mezin li wêrê hate kirin. Salê şêsta jî daimen hikûmetê muhawelet kir ku bên gundê Bêsivkî bisojin. Çimkî navek ser hebû. Navek ser hebû. Taban bavê min bi cemaetê xwe ve gel pêşmergehê tona ne têla. Sala 86ê wextê em ser gundî berî gund bête sotin cêş tête gundî. Cêş ihtimala min min de mewzuetê kir kirin. Cêş tête gundî birayê min haribe Ebdî birayê min ê mezin. Cemaetê got hinom Xwedê cêş hat. Hema zû rabû karê xwe kir berev çiyay çît bo min cemextê û zêwkê. Çît her mirovekê me dî haribe yê darat ket gotê xêr e tu Ebdî hatî. Gava cêş xwe dibe el serê bîstînê. Girê Xelê. Serê Girê Xelê. Ca ez berî biçime ku wextê ew revin çin. Girê Xelê qesrek lê hat bi avakirin gotinê berî bêsivkî em çîne ser. Gotinê Şahîn, Şahîn Axa. Wî di mala xwe de xutbet kirin, 40 kur hebûn. Şahîn Axayî. Tîpanek ser da têt hecî. Her 40 kurê tî pê tîpanê êşek tê têt mirin. Êk kur dimînî. Ew kur radibît wextî de çantê xwe tijî zêr û zîb û diket. Mizgeftek jî hat bi avakirin bawer bike berê wê ê sere dere xaniya zelamê tîngê danabûne serê dere mizgeftê. Her jî berê mezin ava kiribû. Yê di me kom kirin Evî kurê Şahîn Axayî gotî ev e ez çûm. Heke ez zivrîm milk milkê min e. Heke ez nezivrîm jî gerdana hewaz. Ew jî çî Xwedê hişt da em pî jî nehesiyayne kanê kal kîrê ye û çûye kîj menteqê. Eve teb'en salê te ihtîmala sîha da bî. Piştî min gotiye te 86ê wextê cêş şatiya. 82. 82. 82 Cêş tê ji bêsibka binî tê. Ji bêsibka binî ev ser dikevî bêjnê girê xelê. Girê xelê hingê topa digotine topa mîrê kore dana wê dê tî wextî de. Cihê dixwanî tu ev gavê jî heke mirov çit ew asarê dimayî. Muhîm ser wî ew ê dikevin eva û dawet her pismamekê me ye direvin berev çiya diçin. Û hikûmetê danayê Xwedê heke ecelê nebe. Bîkesiyê, qennasa. Doma yê topa hawil 60 milîm havinde berê vebûn have çiya ye. Top hal vêrê da û ew çûne qamadî. Û piya hosa çûn heta çûne zêka kendala. Me xwarza ke bol wêrê gundê Mihemedê Ehmed. Got xêra xalo gotî hûn hatîn hûn wisa wastiyê wî şapilî got bi Xwedê cêş jî hatiye bêsivkî em ji ber cêşê direvîn. Me neviya jî biçîne min ji li mextê em hatîne zêk. Dest xweş û spasiya we dikim dubare û çavê hemû çi. Hewe hemiya teşerruf hewe dikim ku hîn hatîne virê û hewe zehmet birî û navê min Ebdî Derwêş Elî Bêsivkî min. Ev wextî de mala min li Mangêşkê bû, ez muwazif bûm li Mangêşkê li daîra zîraetê. Duwazdeh pênc 86ê ew mişkile bû çê bû bû me çê bû pêşmerge pêk vexande di Mangêşkê de û ew bû Mangêşkê îhtîlal kir hemî kamil xilalê şev û rojeka de. Xilalê şevek û roj de em mecbûr bûn em çûne gundî. Em çûne gundî roja paştir ez zivrîm ez hatime Mangêşkê ve me got ka mal çilê hatin cîranê me kulê hatin çi gundek male te em derketî em ji xwe tirsiyan mirovê rehmetî. Em hatîne mal me sekire mal me cîranek hebû gazî kir Ebdî min gotê belê got xwe xilas ke ev hikmet bon û bona tên dê hewe girin. Wextê we gotiye em sileh bûn wila em ji xanî derketîn bi rexê roj avayê ve em çûn rojhilatê ve em çûn em geştîn teqrîben 100 metreka em şimal derketîn hinde pêşmerge jûr da tat got çi heye em gotê bi xwedê hikmet al mangêşkê daxil nebin hikmeta hatiye mangêşkê da ya em ji ber wayê derketîn got ya min gotê bi xwedê gel hindê bihare ponê heyva pênce genim vîra minin Me hendî bî keysekê remîl me kir. Ser wa bonê xanî me xanî me li vî rexê axir xanî bû. Hane ser bonê remîl me kir. Komeka pêşmerga em pêk ve me ew şêk û dikir pisyar şêk û dikirin. Wê pisyara me hendî dengê remiyat. Wextê dengê remiyat ewil şarî ketin hûn çirî kit agî şarî çûn. Hind bo destê rastê çûn hind bo çepê. Em bo destê rastê çûn nav genma. Telqek vî milê min ket, birîndar bûm. Vî singê min qê çepê derket. Ez hosa zivrîm bere xwe dayî xwîn tê nehat. Gelek tê heta virê ter bû, şûrê ve tê nehat. Me her wekî em got baş e destê min ew nebûye yani gelek zarar nebûye înşallah. Em revîn welhasil çûne ebekî binê dêlêşkê lofeye pîke me got ya pêşmergeyê hat. Rast ya em niyasî. Feysal Zêwkî. Feysal Bedî Zêwkî. Got xêr e xal, min gotê bi Xwedê xal. Got ev çil te min got Xwedê ez ê birîndar im. Got çi çêba min gotê bi Xwedê hikmet ya gehiştiye bangêştê gel cemaetê emnê û emnê hem yê li wêrê. Got pa neçim gotê na bi Xwedê neçin. Ez kirime Seyda ez birime Zêwkî. Ez birime Zêwkî doktorê pêşmergehî yê li wêrê bû, serbest bû bîrê ew li wêrê bûn, Qadirê li wêrê bû. Ez li wêrê birîndar kirim bê benc bê ew, yanî min xwe li ber girt. Welhasil ez wê şevê birme Hemza. Ez birme Hemza li wêrê serbest Babîrî got bila hema her rû bête Babîrê dev min dê şê min got ego heke tu neşê edê camêrî. Camêriya wî. Min got ne ne edê got ne edê. Mala Xezîrî min li wêrê bo Tahar Hemzanî teqrîben du sibu'a Her roj ji bo bîrê tatin milê min bû min derman kir û ew kir û çûm. Got em dê şêj vî gavê wê veyim gotê e. Welhasil 15 16 roja îsa ez çûme ba bîrê her roj bidê çûm êvarê zirrî me be. Heta milê min sax bû teqrîben. Ev bû piştî hingê neqadî em hatîne gundî ve. Em hatîne gundî efî de neqadî çûme ser wezîfê xwe ve. Piştî ez birîme wezîf hatîme wezîfê xwe hikmetê caba min firê kir. Gel hikmet necwanî got bijne Ebdî bila bêt. Ew yê çû derê em na mangêşkê sîle yîfsîngî wî ketî bila bêt. Bavê min gotê hikmet eneşê min kurê min tivenc pişt ve ya vê ketî xwedê wekîle got ez zanim. Bes bila bêt ez Teahedî dem ku ebelekî lê neke. Wila ez birme daîrê saet 12 şevê ez birme asayîşa Duhokê û vel bêga vel girê bas. Erîş me xwarê îstî'lamata hikmet necman çû dev midîrî gotê teyîna gotê belê kîre li îstî'lamat got bila bêt. Ez çû me dev gote min kurê min rast bêje heke tu rast nebî te vê pankê veke. Min gotê belê dê rastiyê bêjim. Got tu çawa birîndar bûye? Min gotê ez ê ji xanî derketîm û em daçîn bozê wekê wisa daçîn daxwa kê ji ber hikmetê tiveng pişt ve yaf min ketî ne sîngî ve got nexê teqrîra ser te hatiye dan tiveng ya sîngê te ketî tu li derê em nama gişkeyê birîndar min gotê nexêr got cilkê xwe ji ber xwe bike Wala min ji wî rê ve cilkê xwe serî xirm ji ber xwe kirin hat bereqedayê ku tiveng ji pişt ve ya min ketî vî milê min birîya derket. Got babê min ke ber xwe şîn got gotem dirîne xwe rê çakê vexwe û teşerruf min kir gotem tu gelek xêr hatî ser çava ava bo me hatiye gotem hemî direve. Ev e. Û spasiya we dikim. Keko bira çend û çend cara min digot bela xwe dewletê veke welatê me çiyaye û li ser da rê le rê le ware li ber da rê lê şirînê xwe lêk daye li aliyekî dijmin hat gel me şer li aliyekî îngilîz hat gel me dewaye. Belê terefê Tirka rê kayranê welatê Rûsî li me berdaye. Va xahîna li gel me şer e wekîlên hikûmetê li gel me dawaye. Belê heft dewleta pêk ve soz û peyman daye. Çar û meferê me biryana hewar û bangê me ketîne dest xwe dawaye bira. Were deloy lo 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 Mistefa Barzanî dibê dilê me heydane şêrê zemanî begê Kurda dibêje dilê me heydane. Çin zabit û qumandarê dijminan li Bexdayê rabûne qanûneka nav xwe danane li goste serê me bijî zistan û remezane dê çin nav miletê Kurdanê li qisabxane. Belê Melîkê Kurda bi sê denga ban dike diyar e çi eyd û mêr çar nav miletê min nemane lewma dê nav miletê min danê qesabxane. Belê carayekê derketî Xelîlê Xoşevî çawişê mirîda Hekîmê Pêndroy Zilfeqarê Şekirî Mamin Daxa Şêrwanî Res Hezret Misto Mêrozî Şermel Gojajikî Sako Merkanî Mehmed Emîn Mîrxan Mîr Hacil Xêrilla Gelê Egdo Xoşmêra serê vê sibê dest helînin Ez ê hingî vî şerî betal bikin beyna vê soko goret wa şêrî çayê jajikê geliyê pîre Fatê Em ê mêra bikujin heta sala heftê gur bi xwe xilas neke goştî mêra loy oy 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 oy. Were dewayê bigê min û secarê bi min dewayê Eskerê dijmin al Bexdayê derket wekî kanîka avê serî tê û li binî nayê Belê Mistefa Barzanî bi sê denga wan dike mixabin miletê me kesê tedrîb nekiriye û kesê tedrîb nedayê. Belê eşhedû bila Mehmedê Goran Daret û Xelîlê Xoşevî Temoyê Hirkî derava rêzanê Sêdî Mewsê Qole rawestayê. Belê sirê vê sibê wan kuştine nijdeka dişminat gel 500 nefera li dinyayê. Belê şewa Barzanî dibê waye secanî bi min waye. Gelê Egîdo Xoşmêrê Kurda deserîn ev roke roja mêraye. Belê teqsirê girtin û kuştina dişminan neken. Ev xwedê kuştina dişminan nava destê me xezaye weylo. وزê bi goret wa jêrî serketim wa bibere bi goret wa jêrî serketim wa bibere. Ew belê seherê esmana xoş tê girênê teyara li erda xoş tê nişirqênê topan û metrelûza sisrê babîdris Luqman û Mesud xoş tê li hemî dera. Belê fecê dewletê fecê ewil hat û danî sere bi sê denga ban dikir Barzanî were rayê şêrê zemanî begê Kurdan were rayê. Dewrê Şêx Selam dewrê birayê wextê pêwî kirine qeydan û merbeta berê wergêrane lîwayê Mûsilê lîwayê Bexdayê. Belê Barzanî digot Mûsil deka xwarî bû axa Kurdistanê bi xwîna şehîda bi Xwedê pêxemberî di Qewsê Geylanî li Bexdayê. Ez ê hingî bû xahin û duşmina dê me rayê. Heta nestinim îstiqlala Kurda li beyna milelî nav hev dewleta lo li dinyayê. Devo ê paşa ê Ahîdê şera xoş paşa ev sale serê çend sale şer dike çolan û çiyal welatê Iraqê dike dewleta Erebî. Hay begê me bego wergirî ma bi dozê bavê me Kurd. Bînerên hêja, bînerên Televîzyon Amed, bînerên bernamê navdarên deverê. Dibêjin jiyan wekî xodîkekî ye, wekî eynekî ye. Demê mirov li ber sekine tu mirov digirnijit, ekîd mirov dê çaverêyî hindê bitin, berhemekê bigirnijîn, bersivekê li ser mirovî bidit. Bêguman jiyan çend roj û meh û sal in hêdî hêdiyê derbas dibin. Bes qet mumkin nîne jiyanê mirov jiyekî tê de derbas kit ev jiyê henê bê sernişîvî û serevrazî bin û asteng û nexweşî mirov tê de nebînit. Jiyan hemî wexta xweş nabit. Însanê baş yê qehreman, kesayetiyê navdar her ew e yê berhengariyê li zirofat kit. Bêguman jiyan bê hêvî û omêde bi rê ve naçit. Çunkî jiyan bi hêviya û omêda ji ava ye. Renge wextekî mirovî di jiyanê de hindek hêvî û omêd hebin negehtê. Bes dûr nîne berebabê di piştî mirovî dê wa hêvî û omêda bi çav bînin û armancê di mirovî yê dûr û yê nêzîk hemî dê êne bi cihînan. Êkiş kesayetiyê di min mebest li jiyanê pê heyî. Ku li destê min ê rastê rawestaya Mamê Hêja, Hecî Mordar, Derwêş, Elî Fetah, Axa Bêsivkî Doskiya. Gelek jiyaneka sext û dijwar derbas kiriya. Zulm û zordarî dîtiya. Bes berhemê jiyana me ya evroka zehmet e û mandîbîna kesayetiyê wekî wî biya. Ekî tekeraw nebana, ew zehmet û mandîbîna wa dîtî nebaya, bêguman evroke ji me jiyaneke serbest û azad û zimanekî û devokeke kurdiya resen renge li van dewr û bera ji me ne şaba em bi rawestin û baxivin. Bînerên hêja her kareke li dinyayê mirov bikit, Zehmet e ku mandîbînek pê ve tête dîtinê. Ji dil sopasiya mamê hêja dikim ku daxwaznama min wergirtî û evro ke ez li malbata wan a mêhvan û li demê borî mişiyayî serdekê li jiyana wî bikim da ku serborê wî dîtî, zehmet û mandîbîna wî dîtî bibine çend waneyek bo cîl û berababê dahatî ê ki ji wan jî em ji bin wek ragihandin îstîfadeyî lê bibînin. Sopasiyeke taybet bo wênegirê delal Rojhat Bendî û wênegirê hêja Zana Koçer ku hemî xelekêt bernamê navdarê deverê digel min bîne ta xelekeka dîtir û li cihekê dîtirê Kurdistanê û mal û malbateka dîtir ez jî hîn û bigehinêk ez we têlme di bin çavdêriya Yezdanê mezin ve û dibêjim mamê xwe mal avedan bitin û Memnûn te dergeh li me vekirî. Hîn ji gelek xêratin li ser çavê min ji wêrê heta vêrê û ez sopasiya hewe dikem ku hîn hatîne vêrê û hewe ev rêzgirtine daya min û zor spas çavê hewe maç dikem. Memnûn. Bes min têbîniyeka hey me behsê vê vî teswîrê yê yê pir biha û ew nekir. Li 63 li Qeşefirê evê rexê çepê Faris Goremarkê rehme li gorê evê Ji pêr ve ew turcumanê hingî wextî de yê Mela Mistefa Barzanî û li gel hikûmetê bû. Evê rûniştî jî babê min Derwêş Elî Fetah Bêsivkiye û her sêkê din jî endamê Lijna Duhokê bûn. Li sala 63 û hîn gelek dubare bi xêr hatin û ser çava û supasî awe dikem dubare û Memnûn. We têlmet bin çavdêriya Yezdanê mezin ve bîne li hêj. Keko bira çend û çend cara min digo bela xwe dewletê deke welatê me çiyaye û li ser da rê le rê le ware li ber da rê lê şirînê xwe lêk daye li aliyekî dijminat gel me şer e li aliyekî îngilîzat gel me dehwaye. Belê terefê Tirkarê Kayranê welatê Rûsî li me berdaye. Va xahîna li gel me şer e wekîlên hikûmetê li gel me dawaye. Belê heft dewleta pêk ve soz û peyman daye. Çar û meferê me biryan ehwal û bangê me ketîne dest xwe dawaye bira.